Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia lagi, masih ada lagi kah? Salam Madani dan salam Borneo. Jadi alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi alhamdulillah apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau bahas pada hari ini adalah perkongsian part 2, yaitu kereta Alza reverse sentap. Reverse sentap, maksudnya sentap ni kalau bahasa sebenarnya sentap lah. Kalau Sabah ini sintak. Begitu. Dia kalau masuk R tu dia mengejut. Kalau dibiar tu boleh drive shaft punya CB joint pun boleh pecah juga bearing differential tu ataupun mounting sebab dia mengejut untuk jangka panjang lah. Jadi yang kedua tu orang tak selesa lah kalau terkejut-kejut ni. Jadi Alza ni ada di hadapan saya. Ini Alza dia. Dan sekarang kita sudah siap pasang untuk part 3 ya. Jadi kereta ini datang sebenarnya mungkin ada yang tertinggal part 1. Mungkin part yang dia datang ni inilah sintak. Boleh kameramen ke sini? Ya sini. Ini masa mula-mula dia datang. Masa reverse sintak. Delay dan sintak. So ini adalah part sebelum dia datang, dan part 1 yang ini kita sudah bongkar dia. Bila kita bongkar, kita tengok rupanya ada leaking di piston seal reverse. Coba kameramen tengok sini. Kita kasih besar lah. Tuh leaking. Dia akan leak. Nampak kameramen? Dia akan leak. Tapi ini kita RPM 1000. Okey, dia leak. Tapi bila kita RPM 2000, dia terus boleh lock. Nampak? Dia tidak leak. Okey? Tapi dia ada leak sedikit lah. Tapi ketika RPM 1000, dia RPM sedikit, dia jadi begini. Rendahkan 1000, dah jadi leaking. Jadi leak. Nampak? Tapi bila kita 2000, dia begini. Okey, jelas Jadi di part 1 dan part 2 dijelaskan secara detailnya. Dan setelah siap ini kereta, kita nampak permulaan dia yang untuk setelah kita ganti piston seal. Ini kameramen boleh ke sini. Dan yang kita mengejutkan sekarang di sebelah kanan saya ini disebut sebagai piston seal. Ini piston sealnya pun kita ganti. Ini piston lah yang menolak itu mekanisme hidrolik ni. Dia menggunakan piston. Piston tu dia tolak itu ini clutch lah. Ini namanya clutch. Ini namanya clutch dia. Ya, clutch pad. Dan juga clutch steelnya kita tengok tidak luka, cuma clutch pad banyak habis. Piston semua kita ganti ada 4 biji, 1, 2, 3, 4 piston seal. Dan yang kita ganti juga adalah dia punya o-ring. O-ring ni dia mati. Kalau getah ni hidup dia anjal. Anjal maknanya elastik. Ini tarik dia mati nah. Bila getah ni mati, jadi pressure tu akan leak. Maknanya ketika dia tendang itu minyak, patutnya dia lock itu minyak. Tapi oleh kerana dia getah sudah mati, minyak tu separuh boleh keluar. Jadi tekanan hidrolik itu tidak berapa power untuk tekan di piston. Jadi kekuatan minyak itu bergantung kepada seal juga. Kalau seal itu mati pun tidak boleh juga. Nah, ini bila sudah mati. Ini satu yang kita mau tengok piston o-ring mati sudah. Ini kita tengok yang lain pun getahnya tidak anjal, mati. Nih, kenapa dia mati? Faktor usia lah, bah. Sudah namanya kereta tua kan. Ini Pak mati sudah. Kereta yang getah yang bagus bila kita elastik dia elastik. Bila kita tengok dia anjal, kita tarik pun dia melawan. Ini kita tarik mana melawan nih nah. Tidak berapa anjal. Ini pun mati. Bila kita tarik patutnya dia boleh regang. Itu sifat getah. Lepas tu kita ganti ini pun mati nah. Itu dia punya o-ring. Ini fiber o-ring pun kita ganti. Fiber o-ring ini daripada fiber dibuat lah, tapi dia bentuk macam o-ring. O-ring kecil pun kita ganti semua ni. Ini semua kita ganti. Dan yang seterusnya clutch pad dia kita tengok. Kenapa reverse tidak boleh? Dia punya jawapan ini dia. Ini tengok mati sudah. Ini di part 2 kita ada bahas. Habis tinggal besi ya. Itulah reverse dia sentap. Sebab dia punya clutch lining ini habis. Bukan manual saya ada clutch lining. Auto pun dia ada clutch lining disebut. Cuma masalahnya ini disebut sebagai clutch lining basah. Bukan clutch lining kering. Kalau manual kering. Kalau manual kalau letak minyak tambahlah dia slip. Kalau yang auto dia basah lagi bagus. Minyaknya mesti mau ada. Jadi dia tinggal besi. Ini di part 2 boleh tengok lah. Ini kita tengok. Kalau tengok clutch lining yang masih oke, dia tebal. Tebal. Tengok. Dia tebal, ini tinggal besi ya. Ini di part 2 boleh tengok lah. Kita sudah bahas panjang di part 2. Ini part terakhir ni part yang hasil. Adakah kereta ini masih sentap reverse ataupun tidak. Jadi kita tengok clutch padnya pun tebal lagi. Tengok. Yang ini yang tebal. Tapi yalah namanya overhaul kan. Tebal tak tebal. Ada yang tebal dan tak ganti satu set. Ini sudah ganti. Semua pun kita sudah ganti.
Nah, ini lagi tebal, masih ada tebal, tapi kita ganti semuanya. Sebab alang-alang sudah kita barai. Oke, itu perbahasan yang ketiga. Yang keempat juga kita bahas, ini kasihan juga nih orang, sebab kenapa? Direct drumnya makan. Nampak kameramen? Ini part 2 kita ada terangkan nih. Direct drum makan. Ini kalau rusak, lama-lama kalau dia biar nih, ribos dengan, sekarang ribos sejanda no. Jadi pun akan masalah nih. Nah, jadi kita ganti direct drum. Ini bukan kita mopok dia, kasihan. Tapi kita namanya sudah rusak begini, sudah nampak. Takkan kita mau diam-diam kan? Nanti kerja 2 kali. Jadi kita ganti direct drum. Seterusnya kita tengok filter pun kita sudah ganti. Oh, rupanya piston seal ada satu lah, ini reverse piston seal lah. Ini reverse dia, kita ada bahas di ini. Ini filter pun kita ganti. Tapi satu lagi, setelah kita pasang ini kereta, pertukaran gear tidak berapa cantik. Sejuk lain, panas dia lain. Reverse tidak sentap sudah. Tapi masa kita kita pertukaran 1 hingga 5 dia macam tidak berapa bagus. Jadi kita cek, rupanya dia punya body valve ada problem. Jadi ini body valve-nya kita ganti 1 set lah. Kita ganti 1 set dengan dia punya solenoid 1 kali lah. Kita ganti, dan kereta ini insya Allah setakat ini orang sudah bawa pergi kokol, dan mungkin ada video selingan lah. Video selingan tuh yang ini. Setelah kita ganti ini piston reverse, reverse seal ini ya, piston reverse punya ini sudah kita ganti ya. Kita tengok apakah hasilnya setelah kita tukar yang ini. Adakah dia adakah dia oke atau tidak? Sekejap kita tengok. Mana sudah ini? OPM saya kan? Kita tengok ini. Ini setelah kita pasang yang baru kita uji dia. Boleh nampak kah kameramen? Kita pasang yang baru. Bisa kasih tekanannya sedikit biar tidak leaking. Boleh tengok sini atau tengok dia? Sepatutnya dia letak minyak tadi, tapi tidak apalah, dia letak minyak. Memang tiada leaking lah. Kalau tidak, ribos pun sentap. Jadi apa yang terjadi dengan kereta ini, ribos sudah tidak sentap. Dan apa yang kita tukar adalah dia punya piston seal yang sangat penting yang menyebabkan dia sentap. Ini satu, dan ini yang kedua. Ini tinggal besi, ini puncanya. Yang kedua, direct drum ini on the way mau rosak. Jadi kita tukar juga. Pasal kalau kita diam-diam boleh juga. Tapi kalau sudah begini calar makan, kita kasih tahu lah ownernya ganti sebelum kerja 2 kali. Dan body valve ini terpaksa kita ganti sebab ketika dia sejuk dia oke. Ketika dia panas tidak berapa oke. Jadi kita ganti body valve. Alhamdulillah kereta nampaknya oke lah, sebab sudah orang sudah bawa pergi kokol, sudah panas sejuk semua, kita tengok pertukaran gear pun oke. Jadi insyaallah kita nampak pun tidak ada masalah. Jadi kita akan buktikan kereta ini di tanah rata walaupun kita sudah tes di kokol. Kita akan tengok pertukaran gear menggunakan scanner. Adakah dia sentap lagi di dalam? Mungkin kita akan ambil air. Sebelumnya kalau kita nampak ini sentap. Boleh nampak ya? Oke, kameramen boleh tengok sini. Ini mula-mula dia datang. Sentap. Sekarang saya tarik PGR. Dia delay berapa second, lepas dia tap. Oke. Jadi sentap, tidak tahu kamera nampak ke sana. Jadi sekarang kita akan ambil air dulu, letak di steering, adakah dia sentap. Kasih hold dulu supaya durasi. Oke, assalamualaikum kita sambung. Jadi sekarang ini kita tengok scanner. Kita scan, pertama kita tengok gear sekarang position P ataupun N. Pertama kita tengok dulu lah adakah dia normal, kita scan dulu. Kita read data, kita tengok apa dia punya scanner, kita tengok adakah dia normal. Oke. Kita tengok semua normal lah. Engine normal oke, gearbox oke, ABS semua oke lah. Kita tengok tuh. Ini Pro 2 Malaysia kita ada nih. So, kita tengok data stream bagian gearbox. Cuma minyak mau habis, coba minyak mau habis ya. Jadi kita test drive ini tidak lama lah, habis minyak berkelip sudah. Kita tengok data stream adakah dia pertukaran gear oke kah tidak. Kita pilih semua lah, supaya senang. Jadi kita tengok sekarang ini kedudukan gear, reverse adakah dia sentap, sekarang N. Jadi boleh tengok di scan ini, kita tepi dulu. Kita tengok di air, pasal masa dia datang ini dia bergoyang ini badan dia. Jadi sekarang kita try R. Tiada sentap. Ini R. Tiada sentap, betul? Tengok kamera saya ini, R sini. R. Tengok sana R. Sana kamera saya saya reverse, P. Oke, saya reverse. Tiada sentap. Oke. Oke, saya ulang balik, saya ulang.
CR. R, tiada sentap. Goyang pun tiada. Tidak sama yang asal lah. Yang asal tuh tak payah letak air. Tengok kamera pun sudah. Nih, jadi kita akan uji nih kereta. Kita akan bawa pemain ini, kameramen ini kita bawa. Adakah pertukaran di? Perhatikan sini, kameramen boleh tengok sini. Adakah dia? Sekarang saya bawa pergi reverse. Kita akan jalan dan dia mesti gear 1. Kita akan reverse. Oke, kita akan reverse. Kita tengok. Alright, kita masuk. Yang paling penting tujuan orang datang sini ialah R2 sentap. Lepas tu kita mau tengok pertukaran di sekarang di. Adakah dia gear 1? Gear 1 ya, kita akan mulai jalan. Tapi minyak tak cukup. Nah, nak buat macam mana kan? Oke, kita sekarang. Oke. Kita akan jalan ke jalan lurus, sebab tidak boleh lama-lama, nanti habis minyaknya ini mati, kita menolak ini kereta. Jadi kita sekarang jalan, adakah dia pertukaran gear bagus? Kita try lah dulu. Kita try, tengok pertukaran gear macam mana. Sekarang gear berapa? Gear 2. Jadi kita cek lah. Mudah-mudahan dia oke lah. Kita try di ini. Sini kita try masuk. Oke, kita akan jalan. Tapi mungkin 1 round saja sebab kereta ni tiada minyak. Kita mau gasak-gasak pun dah boleh. Sekarang kita tengok. Dah gear berapa? 3. Belum lagi gear 4. Gear 4. Oke, kita tengok position tu, highlightkan tu yang pertukaran gear. Oke, kita akan break mengejut. Patutnya break dia tu mesti jatuh pergi gear 1. Sekarang kita akan gear 1, berhenti, tengok berhenti kosong tengok situ. Dia gear 1 kah? Gear 1. Oke, kita akan lajak ini kereta. Oke, tengok kilometer juga. Sekarang gear oke kah tidak? Kita tengok. 2. 3, berapa sudah? 4. 3. 4. Jadi kita try dulu. Dia berapa sekarang? 3. Berapa? Sekarang kita lari naik speed 4 balik, betul? Kita nak laju tadi. Tidak tahu berapa kilometer sudah. Oke. Baik. Oke, gear berapa? Saya stop. Saya slow, daripada menurun cepat ataupun bagaimana. Gear 1. 1. Gear 2. Gear 3.
Jadi saya rasa itu sajalah. Pertukaran gear pun dia okey juga. Alhamdulillah lah. Cuma kereta ni kena running lama sikit. Kita cuba untuk inilah serahkan dengan ownernya. Mudah-mudahan ownernya dapat menggunakan kereta ini dengan sebaik yang mungkin lah. Pasal benda baru overhaul, kita bawa steady-steady sajalah. Jadi kita cuba dulu supaya kereta ni dapat digunakan lah sebaik yang boleh. Sebab kereta ni mungkin kereta ni agak berumur lebih 10 tahun sudah, saya tahu saya ni old model punya. Jadi apapun yang penting dalam gearbox auto ni, yang paling penting adalah kita kita jaga minyak gearbox dengan filter lah, iaitu setiap 50.000 ganti minyak dengan filter, 25.000 ganti minyak saja, supaya mengelakkan kereta tu daripada di overhaul lah. Pasal kalau dia sudah rosak, kita tidak ada pilihan, untuk kita terpaksa overhaul. Jadi mana yang kita boleh jimat ialah jaga minyak gearbox, jaga filter, dan pemandu tu tak bolehlah terlalu ganas kan. Dia kena steady saja, dia tidak boleh terlalu ganas, nanti gearbox cepat rosak lah. Okey, jadi saya rasa itu saja. Kita sudah kembali ke bengkel dan kedudukan gear sekarang kita sudah berhenti gear 1 ngam. Okey, sekarang and 1 Okey. Jadi sekarang semua okey. Jadi berapa minit sudah kameramen? 17 minit. Jadi itu saja untuk part 3 ni, iaitu part akhir, di mana kereta yang sentap ni selesai sudah. Jadi insyaAllah sekiranya video ini ada bagus, memberi info yang bagus, bolehlah subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin juga anda menghadapi masalah yang seperti ini, sentap boleh komen lah. Jadi insyaAllah itu saja setakat ini. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kita ini spontan saya buat penggambaran. Kalau ada komen-komen yang membina, boleh komen di ruangan komen di bawah. Komen yang bagus-bagus lah. Kalau negatif punya komen, saya condemn, saya blok lah. Jangan condemn saya, sebab saya pun baru belajar juga. Jadi insyaAllah itu saja setakat ini perkongsian. Mohon maaf sekiranya sekali lagi ada kekurangan ya. Jadi jangan lupa kasih subscribe, like ataupun share video kepada kawan-kawan lain. Mungkin ada kawan-kawan yang memerlukan info-info seperti ini. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.